Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Anwem ti gadget, no awan met mabati iti budget. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ay, Chloe! Anya pa lang ti oras? Ngem nakadumog ka di talamisaan mo. Awan kwarta. Ay! Si kapay mo ti maawanan iti kwarta. Kaano tayo nga agsweldo? Anya pa lang ti petsa ita. Sweldon ti dabdamagem. Ay na inta kiti agmerienda iti kantin. Si kalang, awan nga rod kwarta, kawisin nakpailaang. Mabalin mo't nga agpalista ka. Mabalin aya? Ay, kababain sa mo. Ay na, umay kaki din. Siya ti makamo. Hello, mamita. Ay na. Adan to'y paborito a customer. Ay, beso-beso taman. Anong merienda? Ay, ado Ada ka nga spaghetti, pansit, kanda dumapay. Nala, agpili kayon. Ay, mamita. Ada ka duwag. Amom samot ni Chloe. Makit-kitak iti opisina yo. Ang saan samot unay nga umay dito'y kantin. Ay, mamita. Agaramid ka man iti listaan na. Kas kanyak. Ay, naroon na, kababain sa mo. Ay, sigurado ka a good payer, takadwam. Ay na, sakti makamo. Ay, Chloe, ordertan. Jay ka imasan ti orderan ta. Mamita, dadya man ti order ko ha. Oh, sige. Spaghetti nga ado ti sauce na, nayunan pa iti cheese na, ken sandwich, ilistam. Sige. Tatang, saan nga umanay da ti nabati a bagas? Nagbasit oh! Urayam ani ading waklaw ta dumawat ka iti paggatang iti bagas. Awan mat nga rodan, katni, maluman. Agisaan ko man. Iuray mo labasitan. Di pa lang sidaan ti ilutaw. Nalakalaang mat ang igisa di ugot ti sayote. Anya, day tamanan ti sidaan tayaw. Anya ngay nga rod, kat iso matyad da. Ay, bigat aldaw malam. Ay, idi paila na palabas alawas akasta ti sidsidaan tayaw. Mahiblada kaun nga agsidsida iti ugot ti sayote. Uray tanaduma-duma mo ti sagpaw na. Iti kalman, dilis ti inlaw ko. Ita, sardinas. Ay, saan ka paila nga aglutaw? Urayam ni ading mau. Apay, sigurado kayo nga da isang pet na ama iluto? Agyaman nakaroon na, taintulod nak dito'y banay. Well, no problem. Ay, kasano nga tainton bigat? Apay manan mabigat. Mabalin ka di nga umay nakdagason. Ay na, nagado a jeep. Aguray ka lang di tayo diversion. Awan nga rod pagplete. Ay, ganun? Na, awaan nakpailaang mat. Wen, amok ado ti kwarta. Ay na, sige. Umay kadagasan ng kwa Siguradong mainton adakon. Nakasagana kan Ang mga nagsukat kan tupay laang. Diya kaya ti agururay Oo, ape anak kapanimid ka di taagdan manang. Ororayin ka, anya ti orasan. Ape nga mingururayon na. Mangtad ka kano iti igatang iti bagas. Kan awan ginatang mo asidaan, Kasangsangpet ko pailangang daw-dawatan na kon. katawan mat nga men bagas. Awan kwarta. Dakas ti agim imot. Talagang awan kwarta. Saan kami pa nagsweldo? Ay, imbaga ni tatang amangtad ka kano. Oray man agungot. Talagang awan kwarta. Anusan tayo nga rod ati agsida iti ugot ti sayote. Dawat kayo la adawat. Kitain nyo man. Nagpaituludak pa yun kinirona. Tawan pa masahe. Sika nga agsusweldo ti maawanan iti kwarta. Chloe, apay, awan kwartam. Ni tatang mat. Nagsaw. Kasladakkel ti sweldo. Na, kat nuno agistorya ka kadagiti kakasinsin mao. Kastalauna iti panagpasikat mao.
A 20 mil ti sweldo iti makabulan. Kunaklaan day mo ta. Anya? Sana po no a 20 mil ti sweldo. 8,000 lang. Ado pa'y ti maikat ijay. Lukas ta. Puro pasikat laeng je panagis istoryam. Hey girls, gather round. Oy, bakla. Naragsak Oy! ka. Nagsweldo kan. Adto'y ti payslip ko, oh. Oh, Chloe, oh. Ay, sa dino ti papananta, inton madamdama. Awisin nakman ako na akon. Ay na, an mo may data sweldom, no di mo gastusin. Sikaman, no sa dino ti kayat mo apapananta. Daytoy gayam di ipatpatalastas da abaro a restaurant. Ay na nagbongga. Ay, kita ang dagiti customer dito'y, oh. Dagiti rich kid, ako nada. Ang manungay nga ti presyo ti makan dito. Ay na, anyang iti pagdanagam, kat adamo ti pagbayad mo. Oh, ay ba akong di gwapo a waiter. Waiter! Oh, sa dino manen nga iti papananta. Ay, Chloe, mapanta kita di baro arwar a cellphone. Gumatang ka? Gumatang taang! Nangina day jay. Installment mat. Bayadan kada bulan. Pauna amlaang. Kung computer nga ro jay sweldo, no mga laak iti hulugan a cellphone. Ay, iso na paulimak ka? Ay, umay kakit din. Di mo pa'y kayat. Malaksid abaro ti cellphone mo. Social ka pa'y. Mangtag ka man mat iti paggatang iti bagas, Chloe. Ay, unay kayo matan manang. Siyakla amin ang tipagdawatan nyo. Saan ka pa yan ang nangtad Sipod nagsweldo ka. Kada agawid ka. Adayawid mo akagat-gatang agamit mo. Oh, kitaam to'y baro a cellphone ko. High-tech data. Amom jay signal na. Dumanon aging gaijay bulan. Amo ka nang inaday ta, Kan kitaam dayto jeans ko. Original daytoy. Aprusam ang amin. Pasikat kamot pasikat. Ay, urayik ni Rona. Mapan kami agpaparlor. Nail extension. Eyelash extension. Ay na, nakapimpintasak ton. Nay, apay, papanam. Agbiro kak iti kwarta, Awan mo't namnamaan dito'y balay. Pagbiro kam ngay kumaiti kwarta. Mapanak aglako, anya ngay nga rod. Ni Chloe nga ay. Kat, paggasgastusan na ati pagpasosyal na. Kano kabarbaro man ang cellphone na. Iso tinangi gastusan na iti sweldo na. Nagadumot ikat gatangan na agamit na. Ay, di kat agurnaw. Inakon tatang, agisusurak man ititina pa. At 20 in order yo, ma'am. Ay, thank you. Ay, Anda ka di pa kanayonan nga order yo, ma'am. ay na, awanan. Okay, ma'am. Ay na, pudno ti kunam Rona. Talaga gayam nga specialty luto da dito ay na. Kung naktumatkan ka, super duper social manan a restaurant na ito'y napananta. Ay! Ay sus, ni manang ko day tsak. Ala! Apay nga agi sor-sor-sor iti tinapa ni manang mo. Tsak man amo. Ay na, nasken adinak makita. Lindan nak man. Apay manan na makita na ka. Kat umay mangibabay ni manang ko. Ay, nakasususi ka akit kitain. Ngam ni manang mo, tinapa, tila ko na. Lindan nak ko na. Nay, nagadumat dagita grinoserem. Win atatang, tanakalako ang ititina pa. Ay na, tila nakadandanunak. Bagay sa kan kati ag komersyo Ay win inggatangan ka pa yan iti agas mo. Mayat sang agpaysong aglako-lako ka balasang kao. Wen, tatang. Naimas mat itati si daon tayo. Agluto ako. Ay, excuse me. Saan ang mabaling nga ginawa kanya?
O kitaam dagiti kuko. Nagatidugmat ngamin dagita kukumon. With matching design. Sosyal. Pasosyal kang agpaiso ngam. Oh, apin nga inaput mo day taagong mo. Nagbangsitas ang aw mo Ay, anya. sobra ka mo. Nakasusosyal ka, bad breed ka mo. Ay, kagura kan. Nay, kanya man ang timapaspasamak dita. Ni mga minmanang tatang. Ibagbaga na abad breta kano nakauyuyaw. Chloe! Hoy! Ha? Hoy! Nakamulanglang ka man nanditan. Problema nga ro dagiti babayan ta. Ay, Kita uday to kinumpyut ko. Daytoy lang ang tisweldo. Ngam dagiti babayan ta. hoy! Imay ni Mamita. Ni mamita di ta kantin. Yes! Agsingsingir. Ay nawan gaya. Madapay utang ko kankwana. Akat nagbayad kan. Ay, pangala ako mga pagbayad ko ah. Ay nakasanungatan. Agsasalupang matanda giti babayada. Simangpat ka din ni Chloe. Ay, diyak amo atatang. Amo mo't anapanak naglako ang nagbalmalam. Diyak mat nasiputanan no simangpait. Tapay aya. At daw may agsingsinger kan kwa na. Saan da ka nung aminin ang makuntak? Saan da makunta? Kat nakangingina di cellphone na. Hey, adamanan imay nagsingir idi kalman. Hey, mabain ako na sumangaw. Si kaman langan ti mapan sumangaw. Tila ar-aramidan day ta ang Chloe. Pasosyal to mat ngamin. Chloe! Rumor ka man dita silid mo. Chloe! Saan ka ngaglambang? Bilangan ka! May isa! Dua! Apay manang. Ay! Agsasaruno dagiti umay agsingir dito balay. Saan damat amakaw awat dagita. Kunakmat ngagbayad akto. Ay! Agin sosyal kan tumat ngamin. An-ano mo ngay dagita gadget mo? No awan mo't agbati iti budget mo? Kundi silpon kay tinakangin ngina kan pasosyal ka pay. Wen, amukton manang. Saan na kun nga umtan? Ala, ingkas ang wan dagiti agsing-singer kan ka. Saan ada kami kan ni tatang ti sumango kadakwada? Sika! Mamita, umayag agbayad. Ay na, nakiktutak. Saan ka nakita? Chloe, tinagan mo. Saan ka di? Ay, aguray ka. Adanagan mo dito listakat. Gayem nak ni Rona. Wan, ka-office mate na ka. Malagip ko. O, ato'y tinagan mo. Kanday tamot ti babayadam. Hindi pa lang amin napalabas sa bulan day takat. Bayadak kami nun, mamita. Ay, win tapno na linis tilistaam. Ni ngay Rona, kaano mat ngay umay agbayad? Ay, kitam iso te kaatiddugan itilistaan. Bay ang mamita, ibagak nga umay matagbayad. Ay, win man! Nakasusosyal. Ang di namot gayam mabayadan dagiti utang na. Ay, unay lakit din aya dagiti atat tao. Ang kasta latibiyag Adda dagiti naparamag. Iso asika, oy, di mo tultuladan ni Rona Wan, mamita. Huston, Chloe! Di mon istoryan dagita babayadan. Tanakarkarong agmigrine na. Ay, naipalpalagip ko lang matkan ka. Ay! Diya kaya't apanunutan dagita. Iso apa nga asim. Stop! Ibagbagak laeng kan ka, anas kan ngagbayad ka. Ay! Ibalod daklangan Tatang, ina ko naglako. Ay, katuna Sapay kuma, tama ipaibos mo dagiti lakaw. Manang, sumurutak man. Aglako ka mat? Sige, isurot mo matay no kayat na. Tanay, tay pensyon ko tiinted ko a pinagbayad na kadagiti utang na. Ay, Chloe, sukatam day jay. Wan, manang, sukatak. Isong arod asumurutak nga aglako. Ala, mapan kayaw.
Katsapay kuma, tamakalako kayaw. Sika ti para pukaw Chloe. Tasyak ti mang susuon dito'y laba. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. An-anwem ti gadget, no awan met mabati iti budget. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.